floods have struck Kerala hard like never before. പ്രളയക്കെടുതിയിൽ വിറങ്ങലിച്ചു നിൽക്കുകയാണ് കേരളം. മഴക്കെടുതിയിൽ ഇന്നലെ മാത്രം മരിച്ചത് 61 പേർ. പല പ്രദേശങ്ങളും ഒറ്റപ്പെട്ട അവസ്ഥയിലാണ്. നൂറുകണക്കിന് ആളുകൾ വിവിധയിടങ്ങളിൽ കുടുങ്ങിക്കിടക്കുന്നു. Kerala is struggling to hold its head above water. The worst ever natural disaster in the state has already claimed over 320 lives, with about 2 lakh people displaced. The flood fury has rendered lakhs of people homeless, even as the army and national disaster management teams are struggling to move the flood victims to safer places. The Army, the Air Force, the Navy, the Coast Guard and the NDRF have rescued over 35,000 Indian citizens. മത്സ്യത്തൊഴിലാളികളുടെ പോരാട്ട വീര്യമാണ്. കടലിന്റെ മക്കൾ നാടിന്റെ മക്കളായ ആ പോരാട്ട കാഴ്ചയാണ്. Locals like fishermen are acting as the stepping stones to safety for many stranded villagers. And it's not just government agencies that are at work. Common Indians have also joined hands in this hour of need. പ്രളയത്തിന്റെ തുരുത്തുകളിൽ അകപ്പെട്ട വളർത്തുമൃഗങ്ങളെ രക്ഷിക്കാനാവും വിധം ശ്രമിക്കുകയാണ് വിവിധ സേനകൾ. As the Chief Minister said, Kerala shall overcome. These are the residents from all walks of life, different communities, and they have come together to not only help those in need, but help each other. From students to professionals, all stand united in this hour of need. സംസ്ഥാനവും കേന്ദ്രവും നടത്തിയ ഒരുമയായുള്ള പ്രവർത്തനമാണ് ദുരന്തമുഖത്ത് നിന്ന് കേരളത്തെ രക്ഷിച്ചതിന് പിന്നിലെന്ന് മുഖ്യമന്ത്രി പിണറായി വിജയൻ. സിവിൽ ഭരണ സംവിധാനവും സൈന്യവും യോജിച്ചു നിന്ന് രക്ഷാപ്രവർത്തനമാണ് ഇത്തരം സന്നിഗ്ധ ഘട്ടത്തിൽ രാജ്യത്ത് നടന്നിട്ടുള്ളതെന്നും മുഖ്യമന്ത്രി ഓർമ്മപ്പെടുത്തി. പ്രളയത്തെ സർക്കാർ നേരിട്ടത് ഭരണയന്ത്രത്തിന്റെ കരുത്തും ജനങ്ങളുടെ മനുഷ്യസ്നേഹവും രാഷ്ട്ര സംസ്കാരത്തിന്റെ ബലവും ഉപയോഗിച്ചാണെന്നും പിണറായി വിജയൻ